ndi nthawi ya nkhani zathu mwa tsatanetsatane ndipo madzulo ano muli ndine Jona Pankoko. Koma poyamba nayo mitu yake. Boma alipempha kuti liunike mozama nkhani za chakudya, madzi komanso kusintha kwa nyengo m'dziko muno. Munali mpungwepungwe ku hotela ya Mount Soch ku Blantyre, moto utayamba kutentha mbali ina ya malowa. Munkhani zina, boma likuganiza zophunzitsa alezi okwana 551 pofuna kutukula maphunziro am'mera mpoyamba m'dziko muno. Trindizi komanso zina zambiri tikhale. Bungwe loyendetsa chisankho m'dziko muno la MEC lauza Malawi kuti akhale ndi chikhulupiriro ndi makina akalembera otchedwa Elections Management Devices m'Chingerezi, ponena kuti ndi apamwamba. Mwazina, MEC yati makinawa ali ndi kuthekera kokana kulemba munthu wina mukaundula ngati walembetsa kale. Kuchokera ku Nzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Antalimanja anayankhula izi ku Mzuzu pomwe bungwe loyendetsa chisankho la MEC limafotokozera mabungwe mwese a boma komanso atolankhani ku chigawo cha kumpoto za mmene makina ochita kalembera agwirire ntchito yake. Iwo anena kuti ngati njira imodzi yolimbikitsa kuchita zinthu poyera, bungweli liyitanitsa akatswiri oona za makina amakono a intaneti kuchokera ku zipani kuna kuti adzamvetsetse bwino lomwe mmene makina awa akugwirira ntchito zake. Sakhale ndi mantha monga mwa nthawi zonse pa registration komanso kuvota, mamonita, maobserver anzathu ino a ulutsa mawu muzakhala pompo kuonera kuti zonse zikuyenda bwino, komanso aliyense azatha kuona kuti kwalembedwa anthu angati ndipo mawu akuonekanso anthu angati. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankhoyu atatsindika kuona kuti ndondomeko ya makono yochitira kalembera wa mavoti ithandiza kuona kuti zipani zitsatire bwino lomwe mmene chisankho cha chaka chamawa chiyendere motsata malamulo. Wapampando wa bungwe omwe si aboma ku Nzuzu a Edward Kantuseya anati ndi wokhutitsidwa kamba ka njira ya makono yomwe bungwe loyendetsa chisankho labweretsa, koma ananena kuti aphunzitsa anthu ambiri za njirayi. Ena mwina amalembetsa ujenino kawiri katatu metanena muja kuti kodino adziwatani mwa malamulo, apart from kuti system yezitha kuchonga kuti awalembetsa kawiri kapena katatu kapena ayi, komano kuti anthu ngati amenewo adzipanga nawo chani. Zimezi ndi nkhani zina zimene anthu anawunikira MEC kuti no ngati nkhawa zawo ndi khulupirira MEC amva ndipo afotokoza kuti no mwa malamulo anthu ngati amenewo ndi kuti lamulo lidzitengapo gawo. Akantuseya anena kuti bungwe la MEC liwonenso nkhani yokhudza network makamaka ochitira kalembera akatolera mayina a anthu kuwatumiza ku bungweli. Kumkumanowu anthu ochuluka anafunsa mafunso makamaka okhudza ngati makinawa ngotetezeka, ndipo pafupifupi mafunso onse anayankhidwa. Malingana ndi bungwe la MEC, kaundu wa mavoti udzayamba mwezi wa Seputembala chaka chino ndipo udzachitika masabata awiri, koma m'magawo pamene kampeni adzayamba pa 15 June chaka chamawa. Bungwe la sukulu zomwe sizaboma la Isama latsindika kufunika kokuti aphunzitsi m'dziko muno adzikhala ndi ukadaulo oyenera asanayambe ntchito yawo. Mtsogoleri wa bungweli a Wycliffe Chimwendo Banda wanena izi pa maphunziro a aphunzitsi omwe akuchita maphunziro awo pa sukulu yosula aphunzitsi mu mzinda wa Lilongwe. Letus Lakson ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Brenda Kayo. Polankhula pa mkumano omwe anali nawo ku sukulu yosula aphunzitsi mu mzinda wa Lilongwe, mtsogoleri wa Isama Chimwendo anati maphunziro omwe aphunzitsi alandira ndi ofunika chifukwa aphunzitsi asulidwa ndi maluso osiyanasiyana zomwe zipangitse kuti akhale ndi ukatswiri pa ntchito yawo, ndipo iwo ati maphunziro omwe alandirawo akukhulupirira kuti apititsa patsogolo maphunziro m'dziko muno. Iyi ndi training imene takhala tikumaphunzitsa ophunzira athu aziphunzitsi amene sanapite ku sukulu ya uphunzitsi koma ndi zoyenezo dakhoza kupita ku sukulu ya uphunzitsi. Ndi program imene boma linavomereza andi tili ndi malo awiri ku Blantyre, ku Blantyre Teachers College komanso kuno ku Lilongwe Teachers College. Tekuti madzayendera kuona amene ntchito ikuyendera, so far ntchito ikuyenda bwino. Cholinga nchiona kuti aziphunzitsi amenewa akaphunzira athe kulemba nawo mayeso amane andi akhale ma qualified teachers. Pakali pano taphunzitsa galo aziphunzitsi okwana 350 and pakali panopa chiwerengero chimeneno akhala akuphunzirabe chikwana panopa 1,700 something. It's a big number of students that are coming through Isama ODL, and tikuphunzitsabe kuna kuti amene wawa akapanga choncho chithandiza kuti ma private schools
akhale ma qualified teachers. Mmodzi mwa aphunzitsi Thomas Chikuno omwe anali nawo pa mkumanowu ayamikira bungwe la Isama pobweretsa maphunzirowa. Ndondomeko iyi ndikupindula nayo chifukwa yoti ndikuphunzira chimodzimodzi zimenezo amaphunzirira IPT teaching. Malecture amene amaphunzitsa ku IPT ndomwenso amene amaphunzitsa ndikuti ndi chimodzimodzi amaphunzira ndikufana. Bungwe la Isama lati ndilokonzeka kuonetsetsa kuti maphunziro akupita patsogolo m'dziko muno. Ndipo amayi amene akudwala matenda a kansa ya mawere ndipo akuona kuti afika pakuti sangachirenso tsopano akhoza kuimba lokoma pamene boma likhale likulandira mankhwala otalikitsa moyo akudwala matendawa. Bungwe la Max Foundation lati mankhwalawa ndi akumwa ndipo anawunikidwa kale. Zambiri ndi Wesi Gausi. Poyankhula pa mkumano ndi anthu osiyanasiyana ogwira ntchito za umoyo lachinayi mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe la Max Foundation muno mu Africa Catharina Shippers anati mankhwalawa soyeserera koma kuti amagwiritsidwa kale ntchito ku mayiko amene ali ochita bwino. Iwo anati zonse zokambirana za mankhwalawa zikamalizika ndi unduna wa za umoyo anthu akhala akulandira mankhwalawa mwaulere. Mankhwalawa ndothandiza kwambiri chifukwa amayi amene amadwala kansa ya mawere miyoyo yawo idzitalika tsopano. Mtsogoleri wa bungwe la Advanced Breast Cancer Global Alliance Fatima Kadoso anati iwo ndokondwa kamba ka mgwirizanowu. Breast cancer does not have to be a death sentence. Amayi akuyenera kuwuzidwa kuti matenda a kansa ya mawere ndochizika. Chofunikira ndi kupita ku chipatala kukayezetsa komanso kutsatira uphungu wa madokotala. Matenda a kansa ya mawere dali mgulu limodzi mwa matenda a kansa amene amatenga miyoyo ya amayi ambiri mu dziko muno. Ndipo tibwerere ku nkhani yathu yoyambirira gulu lomwe angolikhazikitsa kumene lotchedwa Malawi Church and Community Transformation Movement lapempha boma kuti liunike mozama nkhani zokhudza kukhala ndi chakudya chokwanira, madzi ndi ukhondo komanso kusintha kwa nyengo. Polankhulapo pa izi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wati mfundo zomwe gulu lapereka zithandizira masomphenya a boma. Keri Napolo ali ndi ripoti. Poyankhula pa mkumano ndi anthu osiyanasiyana ogwira ntchito za umoyo lachinayi mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe la Max Foundation muno mu Africa Catharina Shippers anati mankhwalawa soyesera. Mmodzi mwa akuluakulu a gululi m'busa za Kawalala watsindika kufunika kuti magulu azipembedzo azitenga gawo potukula madera awo komanso kuthandiza maboma pobweretsa kusintha mdziko. Iwo ati mipingo ikuyenera kukhala patsogolo pa ntchito za chitukuko. Tikamanga mtolo tukamba za kubwezeretsanso tekeze chilengedwe ine makamba za mone phiri la Mijiru. Olo mapiri athu ngozungulira planta ino kaya ndi Sochi kaya ndi Ndirande atheratu. Andofuna kuti tikhale limodzi mpingo anthu kudera ndi boma tigwirire limodzi kubwezeretsanso zimenezo. Chipepa china chokamba za zimenezo. Chipepa china chokamba za mmene tikuonongera madzi athu ndiso mmene timasamalirira madera amene tikukhala. Kungochoka panopo mukangofika pansikapo mupeza kuti ife azibambo tikati kukodza timangokodza paliponse. Tikungoonongeratu malo amene adali okongola. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wati afikisa mfundo zomwe gululi lapereka kwa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Nkhani imene iyi ndi imodzi mwa zinthu zovuta kwambiri zimene tikulimbana nazo mukaboma komano pali nkhani zambirimbiri. Ndi nkhani imene ili ku khotinso ndisi ndikufuna kuti ndikambe zambiri kwa mungodziwa kuti boma landira nkhani tigwiritse ntchito nthawi imene iyi kuti tithane ndi zimene mavuto okuzanza mapepa a plastic amene ali opyapya. Ausi apemphaso amipingo kuti agwirane manja poteteza chilengedwe pofuna kuthana ndi mavuto omwe akudza kamba kakusintha kwa nyengo. Mwambo okhazikitsa gululi unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa Henry Henderson Institute kudusa mkati mwa tauni ya Blantyre mpaka ku mpingo wa Word Alive.
gululi lidakhazikitsidwa mchaka cha 2022 ndipo limalimbikitsa mipingo kuthandizira pa zinthu zina zochitika m'madera awo komanso mdziko. Nduna ya zaumoyo akhumbize Kandodo Chiponda yaonetsa kukhutira ndi momwe ntchito yomanga zipinda za odwala amuna komanso akazi pa chipatala cha Balaka yayendera. Achiponda anena izi pamwambo otsekulira zipindazi ku Balaka ndipo anati konsolo ya mbomali yagwiritsa bwino ndalama zomwe idalandira kuchokera ku boma. Iwo adayankhula ndi mtolankhani wathu ku Balaka Blessings Makowira. Mutsogozaso ndi dokotala wathu amene ali kuno ku Balaka District Hospital akugwira ntchito yotamandika. Boma limeneli la President Dr. Lazarus Chakwera adakhazikitsa thumba la paderadera ku nduna wa zaumoyo. Thumba limeneli nkhani yake ndiyo kuti kodi tikoze mwanji zipatala zathu zakale. Mukaona kuti mukayenda zipatala zambiri za boma zimakhala ndithu zosakhala bwino. Mukapeza kuti mena magrasi adaphwanyika kalekale, mukapeza kuti masilingi akugwa, zoti penti inatha kalekale ole inada kalekale, chifukwa kuti panalibe ndondomeko yoti chipatalacho tizipatsa ndalama yoti izikonzerako zinthu. So program ndipo mawu ake bwana mkubwa wa bomali Atamara makamaka Atamanya Harawa wati zipindazi zamangidwa mu nthawi yake. Timu yanga yose kupiga chito yote ndicho kuti takaona chitibira kugenda usiku kufachilia bwana na so kati msogoleri wa Balaka ndinoya Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pakanema wa Times ndi zambiri tikangonera izi. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy. I'll be cooking up a song for my family. Yes, Loani. Siko mota kulandirani. Sorry, Pipanita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno, timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888-107-261, Lilongwe 0886-074-737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Andraniso ndipo popitilira ndi nkhanizi kunali mpungwepungwe lachinayi masana pomwe moto unayamba kutentha mbali ina ya hotela ya Mount Sochi mu mzinda wa Blantyre. Koma moto usunakhalitse popeza kugwira ntchito pomalowa anachita changu kuuzimitsa. Mtolankhani wathu Loene Mpasa anafuna kumva zambiri kuchokera kwa mmodzi wa akuluakulu ku hotelayi Atemwa Kanjadza.
ende kunali incident ya fire scare sunali moto weniweni mukamoto kamene kanayamba ku dump house kumene timatayako zinyalala koma immediately moto uja utaoneka kuti unayamba tinatha kupanga contain moto uja ndikusiya ndithu kuti tawupanga contain komano chimene chinayambisa pakali panopa tikufufuza kuti chingakhale chani and tikupangalani ma internal processes athu kuti tipange establish kuti chinayambisa ndi chani. Fire scare imene sinali option hotel sinali pa chiopsezo china chilichonse komanso magesi athu sutanali pa chiopsezo china chilichonse. Moto umenewo umachipikirabe pambali ndithu kuchokera ku hotel kumene kumagona alendo. Alezi okwana 551 ndi omwe boma likufuna kuti liwaphunzitse miyezi iwiri kudzayi pofuna kutukula maphunziro am'mina mpoyamba mdziko muno. Ndikunaona kuti pasamakhale kusiyana pakagwiridwe ka ntchito pakati pa amayi ndi abambo wati ntchitoyi ichitika ndi thandizo la ndalama zochokera ku World Bank. Esna Tembo ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Fale Banda. Ahamila ati mgwirizano womwe apanga ndi a Synod ya Livingstonia ofuna kuphunzitsa aphunzitsi a skulu za m'mina mpoyamba ngofunika kwambiri ndipo ngati unduna aonetsetsa kuti aphunzitsiwa akhalepo ambiri. Chaka chino kapena noti mwezi uno tikukonzekera kuti tiphunzitsenso alezena 551 amene alandire maphunziro amenewa maboma ochokera maboma pafupi 10 amene aphunzitsidwe ku Blantyre, ku Mangochi komanso ku Zuzu. Ndipo mmawu ake mkulu woyang'anira skulu za m'mina mpoyamba ku Synod ya Livingstonia a Edward Kamtuzi ati apitiliza kugwira ntchito ndi boma pofuna kusula aphunzitsi ambiri a skulu zosiyanasiyana. Private makama akatapeza kuti ali kuthekera kwa ngokuvuta kwambiri ndeti kupanga maubali kuti ndikandalama kochepa kamene ali nako tikhoza kumathandizirabe pofuna kuti tithandizire boma kufikira anthu onse kuti maphunziro amene amachitika mu skulu za m'mina mpoyamba kapena chisamaliro cha ana mu skulu am'mina mpoyamba chikhale cha standard yabwino. Mmodzi mwa ophunzira Amelia Chatsika apempha amayi mdziko muno kuti azilengapo umwini popereka maphunziro kwa ana awo m'makomo. Kunena kuti isi ntchito ya mphunzitsi yekha kapena mphunzitsi wa primary kapena wa nazare koma ndi ntchito ya wina aliyense ngati mzimayi ngakhale ku nyumba akuyeneranso kutenga gawo yomphunzitsa mwana. Tonse tigwirire ntchito limodzi. Kukhazikitsidwa kwa maphunzirowa kuthandiza ana a skulu za m'mina mpoyamba kumalandira maluso oyenera kuchokera kwa aphunzitsi awo. Popitilira ndi nkhani izi zokonzekera za mwambo wa Tonga omwe ukhalepo loweruka likudzali mdera la mfumu yaikulu Mkumbira ku Nkhatabe akuti zatha tsopano. Uwu ndi mwambo omwe umakhala ukuonetsa miyambo ya Tonga ndipo udayamba mchaka cha 2017. Kuti timve zambiri za mwambo na Feston Marekezo. Poyankhula lachinayi mmodzi wa akuluakulu a Tonga Heritage a Harris Mzumala anati mwambowu akawukondwerera poyang'anira mutu okhuza kusamalira chilengedwe. Anzumala anayankhula izi pomwe kampani ya chibuku yawathandiza ndi ndalama zokwana 1.8 million kwacha pa chilinganizochi chomwe chikufunikira ndalama zokwana 48 million kwacha. Iwo anati ngakhale sanakwanise kufika ndalama yonseyi ndi othokoza kamba kathandizoli ndipo apempha makampani ena ndi anthu ena akufuna kwabwino kuti apitirire kuwathandiza. Chilengedwe ndiye mwagonawo moyo wathu chifukwa mutha kundivomereza kuti na amene chilengedwe chikuonekekera ifeyo ngati Atonga tili okhuzidwa ndiye tufuna timeme anthu kuti nkhani ya chilengedwe isamalire. Mutha kuona mmene zikuchitikira kuti tikakhala zaka zitatu zinayi kapena 10 zikubwerazi kudzakhala bwanji pa nkhani ya chilengedwe. Ndiye ifeyo ndiye mutu wathu wa chaka chino. Chilengedwe ndiye mwagonawo moyo wathu. Poyankhula posachedwa apa bwana mkubwa wa boma la Nkhatabe a Roger Snewa anati bomali limataya mitengo pafupifupi 3.4% chaka chilichonse kamba kazifukwa zosiyanasiyana. Poyankhulapo za thandizoli a Kesland Soko amene ndi mkulu woona za malonda ku chigawo chakumpoto ku kampani ya chibuku anati iwo amakhulupirira kuti chikhalidwe ndi chimene chimalumikiza wanthu ndipo nkofunikira kuti azithandiza zilinganizo ngati mwato. Izi zinizofunikira kwambiri kutengera kunena kuti chikhalidwe chimene chimatibweretsa ife anthu pamodzi. So ngati kampani yathu ndi kampani ya Chimalawi, it means anthu amene akusangalala ndi Amalawi. Palibe chifukwa chone tikhale tili patali. Ngoma ngati makampani amene ali a Chimalawi, ifenso mokhala ngati a Chimalawi, zizofunikira kwambiri kuti anthu amene titengepo nawo mbali pamene akusangalala.
mtauko wa tonga unakhazikitsidwa mchaka cha 2017. pa chikondwerero chimene chinalipo chaka chatha, akuluakulu oyendetsa mwambowu anapempha boma kuti akweze imodzi mwa mafumu ake kukhala mfumu yaikulu ya tonga kuti chitukuko chipite patsogolo m'bomali. Ndipo nkhani imene yangotipeza kumene nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati boma lamvana ndi madrayiva a galimoto zikuluzikulu kuti asiye kunyanyala ntchito kwawo. Izi zikutsatira mkumano omwe anali nawo lero ndi madrayiva awa. Koma nthumwi za madrayiva awa zokambira nazi sizinatsimikize ngati zokambira nazi zithetsedi kunyanyala ntchito kwawo. Timve kuchokera kwa Kunkuyu. Tsono nkhawa imeneyi ndiyopita kwa ndani? Ndiyopita kuboma kapena yopita kwa olemba ntchito? Nkuona kuti nkhawayi inaliyopita kwa olemba ntchito foti ena kumwewa akuvomereza ena sakupanga. Ndiye boma linadzipereka kudzera kunduna kuti ifeyo tikhala pakati kuti motsatira malamulo tithandizane kuti pakhale kumvetsetsana kuti zimene mudapangana zikhonza kumatheka. Ndiye chimenecho ndimene tamvana. Tsono boma lakhala pakati kuti zimene boma linapanga kale mbuyomo, zimene linavomereza kale, zimenenso ena olemba anzawo ntchito akuzipanga kuti ena wanso adzizipanga. Ndetakhazika task force imene iyang'anira zimenezo kuti ikumane masiku 7 asanathe, koma kwa lero pakhale kusayinirana kumene kuti achitike lero kuti awo olemba anzawo ntchito avomereze kuti zoona ndalama iyi tidzikapereka, komanso awo olembedwa ntchito avomereze kuti zoona tidamvana ndi zimenezi, ifenso kuboma tikhale ngati mboni pamenepo. Pomaliza pa tsiku la lero tikhoza kunena zoti zinthu zimene adayika mu chikalata chawo, nkhawa zawo yaku immigration ya mapassport, komanso nkhawa yakuti mabwana ena sakumawapatsa ndalama imene boma linalengeza kale adzipatsidwa, nkhawa zimenezo tathana nazo. Ndipo utengera kuti nkhawa zimene zinawapititsa kunsewu kapena kuwapatsa kunyanyala ntchito ndi zimenezizi, timakhulupirira kuti nkhawa zikhale zathedwa, kunyanyala ntchito kumalekeza pomwepo. Tikupatsirani zambiri zokhudza nkhani imeneyi mu nkhani zathu zotsatira. Nzika zokhala m'mizinda ya Blantyre komanso Norfolk, Nebraska m'dziko la America zinakumana mu mzinda wa Blantyre kuti zikambirana njira zopititsira patsogolo ubale wa mizinda iwiri. Mkulu wa sukulu ya Norfolk kuno ku Malawi a John Tika wati mgwirizanowu omwe unakhazikitsidwa zaka zisanu zapitazo umatsamira kwambiri pa nsanamira zolimbikitsa chikhalidwe komanso chitukuko. Luwereni Mpasa walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Sambanda Junior. Antika anati mgwirizanowu ulimbikitsa kusinthana kwa luso, ntchito komanso luntha limene lingalimbikitse kutukuka kwa ndondomeko zotukula chuma pakati pa mzinda wa Blantyre komanso Norfolk. This relationship started some 5 years ago, and nothing significant has taken place. And with the coming of Honorable iwo anati izi zili ndi kuthekera kothandizira kusintha kwa miyoyo ya anthu okhala m'mizinda iwiri. The needle so that there is benefits that are going to come to Malawi and also benefit that is going to come to United States. Ndipo wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre, Councillor Isaac Jomo Osman, wati pakufunika kuzipereka pakati pa mizinda iwiri kuti ubale wawo uyambenso kuyenda bwino. Iwo anati ngakhale mizindayi idapindulapo kale, zikuonekeratu kuti ubale wawo unazilala. Choyambirira sitinganene kuti tapanga ubale lero ko chifukwa choti ubale unalipo, ife tangopeza ubale ulipo. Kwa ifeyo tipindulapo chifukwa taona kuti ndi sukulu yomwe ikuthandizira achinyamata kuti akaphunzira sukulu akumakamalizisa sukulu yawo ku America, komanso akapita ku America kuti amakayamba kugwira ntchito akuphunzira. So kwa ifeyo ndi phindu kwambiri. Osman anati nthawi yakwana tsopano yoti mizindayi iyambenso kugwirira limodzi ntchito kuti ikwaniritse zolinga za mgwirizanowu. Mwambowu walimbikitsanso mgwirizano umene unayamba pafupifupi zaka zisanu zapitazo. Nkhani zathu mzemwezi kumatisanasiyane tiyentonenso mitu yake. Boma alipempha kuti liunike mozama nkhani za chakudya, madzi ndi kusintha kwa nyengo m'dziko muno. Unali mpungwepungwe ku hotela ya Mount Sorge muzinda wa Blantyre, moto utayamba kutentha mbali ina ya malowa. Ndipo mu nkhani zina boma likuganiza zophunzitsa ali zokwana 551 pofuna kutukula maphunziro amene mpoyamba m'dziko muno. Unali ndine John Pankuku, usiku wabwino.